Sraith Pictiúr, Comhoibriú an Phobail. Pictiúr a haon. A pictiúr a haon feicimid beirt chalín I deanta chéile rád trúlathe. Tá an áit bunós ceann. Tá na boscaí brúscar ag cur thar muil agus tá brúscar caite fud na háite. Deir mára go bhfuil cuma dhéisteannach ar an sráid, agus aon tín se bháin lei. Caithfear feabhas a chur chuma na háite gan dabht. Pictiúr a dó. An lád ar gcionn eagraíonn mára cruinniú comhairle an Phobail chun an aghaidh beflé. Cuireann siad béim ar chóc na timpeallaachta agus na dúilgais atá acu mar théaránnig. Eagraíonn siad glantachan paidh bliath don deire seachtaine. Phobail a hagann chun solas ná saol sóisialta an bhaile. Tá aspa achmhainní ina cnámh spáirne. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí feicimid an glantachan faoi lánseoil. Tá cuma I bhfad éireann níos fearr ar an áit in dhéag. Bailíonn na hibrithe deonacha an brúscar ar fad I málaí móra nua. Tá bibin na lonracha ortha. Ba bheag nach raibh muintir na háite in ann an trád a aithint. Mar a deir an seannacha, ní neart go cur le chéile. Pictiúr a ceathair. Chomh leis an lantacháin, cuirtear béim ar thimpeallacht sóisialta an bhaile. Gach luain cuirtear ceolchoirm bheag ar siúl I gcóir seanóirí an bhaile mar thiamsíocht. Glachann amhránaí páirteáin go dúnach. Buineann an lucht féacanna ansaltas. Uair an aghaidh na míosa bíonn cruinniú maidir le pobal ar aire. Labhraíonn garda faoin na fhadhbanna sa cheantar agus bíonn deis ag an bpobal ceisina a chur. Bíonn slú a bhór ann de thír. Pictiúr a cúig. I pictiúr a cúig feicimid roinnt rangan na oíche éagsúla a reachtálinn hála an Phobail. Bíonn rangan na cócaireachta, rangan na riamhaireachta agus fiú rangan na gariadóireachta ar siúl. Is áis úntachaí. Is léir go bhfuil éilimh ar na ranganna seo mar freastalíonn idir ar agus bhnáirthe. Ag deir an lé is smála daoine a scial ligint agus scileann na nua a amhlaim, chomh maith le carda nua a dhéanamh. Pictiúr a sé. Sa pictiúr deirnach brontar seic ar luch €2,500 ar an mala as ácht an dul chun cín atá déanta acu le déanaí. Is mór an nóiréid seo agus is cinnte go bhfuil an rá tiltte acu. Freisin brontar cuireanartha leis an inscríbhín an balla beag is mó feabhas air. Déanann na hangraitheoirí cóghárdas lo agus mollann siad dómh le nachtar aghaidh lena gcuid oibre. Tús maith lean na hoibre.